Uani Tummeqqat naqqani meeqqat quliniit 12-it missaanni ukiullit ikiaroortut naammattoorneqarput. Tummeqqat naqqani niperpalummi taava tipimik allagisaqarlugit alakkarlugit oqalulersugalu qimaapput ingerlaannavik. Taava atortorisimasat qimassimagaat takuakka qimaanerminni. Pinaveersaartitsisulli meeqqat akornanni ikiaroornartumik atuisoqartarneranik ajornartorsiut pillugu tusagaqarsimanngillat. Tassa aatsaat uanga tusarpara taamaateqarsimasoq, una ajornartorsiutigilaarparput. Aasaanerani massakkut atuarfik sulinngiffeqarpoq. Taamatullu meeqqat ulluinnarni attaveqarfigiunnaartut ikkatsigit. Ataaseq aqqariarluni arpaannaq qimaavoq. Pisorlu ilungersunartutut nalilerneqarpoq. Meeqqat taakkua pisuutikkusunngilakka. Kisianni uagut inersimasut ullumikkut maligassiuinerput taamaalersimavoq meeqqat. Ikiaroornartumilli akiginiaasartut tusarsaapput. Tassa taanna qangali tusallattaartarparput taamaateqartartoq. Uani illoqarfittaami block arlaanni taamatut nikerfaateqartartut akiginiaasaqartartut tusartarparput. Aamma arlaleriarluta immikkut sammisaqarfigisarnikuuarput. Taanna paasiniarlugu ilumut taamaateqartarnersoq. Ikiaroornartulerinermi suliallit. Uanga isigerusunneruakka inuup misigissuseqanngitsoq sumulluunniit. Ajuusaarnaqaaq tamanna.